Mfise akanyamuneza ko kubona tubana namwe kuri uyu munsi turiko turibuka umukunzi wacu Général Adolphe Nshimirimana, umukunzi twagendanye, umukunzi yagiye atadeni adufiseko, atari abamufitiye ideni. Ntawe yagiye afitiye ideni, ntawe ndumva. Uyu munsi turumvise intahe za bamwe bamwe. Nta muntu yo waragiriye ikibi Général Adolphe ntazi, kuko je twaragendanye bikwiye, twari tuzinanye bikwiye bikwiye. Yarizera cyane, yarizera 100% kabisa. Inyifato yiwe kujya kuntu muvuga muti kubera yicisha bugufi, yeka mugwa neza kabisa. Yarumva yuko kubera we yarafise umutima mwiza urengeje, ntiyashobora kwiyumvira ko hari uwundi yogira umutima mubi contre we. Urumva ni kujya uzurabe, niyo wanga umuntu uva ngo turankana, ukunda umuntu rero ucubona ko nawe agukunda. Wewe rero niko yabibona, ntamenye ko haba hariho abariko baramukorera ikibi. Hariho ikindi kintu namwemereye kubera uko kuntu kwicisha bugufi, kwibohora mu bandi, kudakarana, vyaratumye bose bamwizera, baramwizera bakamuhanuza benshi. Ngira ngo nta kintu coba caradushikiye kimeze nabi mu mugambwe bataba baragiye kumuhanuza. Mugabo nawe bamuhanuje yacaze iwanje, nanje twari twaranywanye kabisa, yerekana ko umuntu uba umuzi gushika naho. Ikintu ca mbere rero burya tuba dukwiye twese kuba tugenderako ni ikintu citwa discipline, discipline de la vision. Turafise ihangiro, tugume tubona rero ihangiro, tujye kuraba ibi duhura ku munsi ku munsi. Ingorane zirabaho, ibyiza birabaho, muga kugira vision. Vision twebwe twavuze tuti abenegihugu batunge batunganirwe mu vyabo no mu babo. Igihe tutarashika kuri ico kintu, guma kuri discipline. N'urugamba, kandi urugamba utegereza guhura n'ingorane, utegereza guhura n'ingorane. Kwama ubona vision, ico gihe niyo uhuye n'ibibazo uvuga uti wowe ugomba kuntesha ya ngumba, turabandanya urugendo kuko ntiturashika, ni hariya ndahabona. Mugabo gacu uraba aho ugeze ukavuga uti ubu vyotuma vi ubu umutekano ni sawa vi ubu umuntu araryama vi ukavuga uti ako kandi tukongera ko gute. Ni nkajya mubona secrétaire général avuze ati dutere amavoka, amahera akayaguharurira gutya nyene. Dutere amavoka, ntaba ariko avuga ajya amavoka, aba ariko avuga azoha agafaranga wa muntu hanyuma yikenure mu vyo afise. Uno munsi rero twibuka intwari zacu, tuze turaraba twebwe nyene natwe tumenye ko turi ku rugendo, turi ku rugamba, tuze turiraba. Abagumyabanga rero nico tuba dukwiye kuguma iminsi yose turiko turaraba ingene twaduza ikivi, twaduza ikivi neza, tubona iyo tuja. Igihugu kiriko kiraduga, tuzotera ku rwego, urwego muzosanga twese turabavukanye. None natwe tumenye yuko abana b'iwacu bose bazoshika amahoro, mugabo ari twebwe tubaciriye umushinge. Hari ikindi kintu twateje ko imbere, ubu ntawe ugicuruza ubwoko nk'ako tuva kajayo, ako kajayo, kuko ntawe ugicuruza ubwoko, kuko ubumwe nibwo nkingi ituma iterambere riza. None rero tugume tuza turibuka intwari zacu, tugume twibuka ico zazize. Ntizazize ubusa, zazize ukuri. Uko kuri tukuzigame. Ahubwo tubandanye tukubakirako habe ibiruta. Imana ibahezagire.